Or miniskirt. Emhlendamvesa. Mna I think ndizothenga leyana eShein. Black. Ulukhanye une-boyfriend. Ndiyamvesa. Une-boyfriend? Ewe. Kusukela nini? Dala. Oh, befihlela thina kolukana na-boyfriend. Yho, hayi ke siyekile. Yathi ngoku. Kutheni neebhlukhwe ezitsheka ipijama le? Ndikuthena nebhlukhwe ezitsheke. Yeah? Hello people. Yes. Ninjani? Nxapijama. Uthi kutheni ne? So guys, usister wam umncinci usifeza ne-boyfriend yakhe. Then my older sister is like, why enebhlukhwe ezitsheke? So today decided to status to reveal my boyfriend ndaphuma epostini ngaphuma. Ngoku usister wam ubonisa i-boyfriend. One thing about uEmihle uyosoloko egezela amadoda ethu. Nani niyayigezele yam. Kodwa indoda ingagezelwayo. So ke But soze umve usive thina sigezela eyakhe. Wemihle ubhejiwe sana. So sister womdala ubhejiwe. Cela ungayivezi ku-live. Wayini iveza le-Cutex? Ubhejiwe. Yase-Clicks ke le Cutex. Nale So ubhejiwe usister wam ke sis. Lo usigezela ezithini? Sorry, wifey. Ubhejiwe ke ndinixelele usister Guys, wam. iphi ibhonethi yam khe ndihambe ndiyobhentsela lo mbhejo ngoku, ndiyobhatala. So ke guys, ndiyayixelela ke mna ke usister wam one thing about Ndiyosubmit. yena amadoda wethu kuye zii-clown. Phofu thina zange usive simgezela owakhe. Nokuhle. Yhu, Phofu hayi, seyisukojola. Phofu usister wam seyisukojola nento ethiwa sathula asamjaja sathula. Ndingamboni, I was blinded by love. Sathula asamjaja. Kodwa ayandibheji, loo ndibheja. Wa into eyona nto andithele ebirthday yam iilays neebhiskithi netshokolethi. Waphinda wandithengela iitopas, zange waphinda wandibheja lowa. Yiyo le nto nam. Okusalayo. Utsh. What ye wena uzipho nakubukele. UEmihle ubheshe ngecutex yakwa my friend. Kodwa Utsho mna. Ah, guys, ayaya kwa my friend le Cutex. Siphi isliphu? Sicela isliphu. Islip siyaphi? Wena xa uthengele umntu igift umnika neslip. Phendula. Usister wam uthenge Undibonile ebusweni uba ndinjani? Hayi Ngazela ungawu itloko umva. phendula ngusivijina. Kodwa ngusivijina lo uzipho. Nguye wena. Usibhiji lawo kuye. Nguye lo. Ngubani omnye? Ngubani omnye? Nguye lo uthenge Guys, icutex epurple. mandinxibe le namhlanje. Ndifike phi? Ndinxibe ntoni? Bani ixesha? Ilantika. Kobetha i-10 to. Apho senze yosubmit abuye iqhwathi sithi ekuseni lukhaya bendikhaba ndingafuni nokugushumiswa. Guys, one thing about my sister and talking nasty stuff. Izophelela emangcwabeni ngoku. Guys, eh. Abomoya lo. Guys, ndicela ningandijaji nani ninazo ezenu iibhefta zixuthwanga. Bendithe ukuziphumlela ebhefta. Funeka siyisike chomi because Niyoxuthe. wena awunampatho. Na niyoxuthe because kwangoku lo wayendinika wayendithembe. Uzo uthiwa uzobhaqa ngunohones. Ndizawuthi nguye lo ebengekho. Hayi. Ndiyafa guys, ndine-AIDS. And ndiyadefaulta ngoku. Lula nje. Kulula. Ndiyaxoka, ndiyaxoka, nandisendizokroba. Hello honey. Guys, umntu wam nakugqiba ngena kwi-live. Kubani umntu wakho? Uhoney. Guyzini. Liyahamba ixesha. Honey mabuze. Ndifuna udlula nangasese. Yintoni wena uzokroba apha? Futheke, yintoni? Iya. Nangu lo une-boyfriend ayifihlayo, eh. Luka, i-boyfriend yakho nyalo. Unayo Zimbo, uLukhanya une-boyfriend. Ndiyaxoka. Uthi ke ndixelele, Zimbo. Inxiba iibhlukhwe ezitshek gezela izibhlukhwe zikazivile apha. Hello wena honey, I miss you. Akhumbule. ULukhanyo uthi wena Zimbo uba i-boyfriend sesikojola ne-boyfriend yakhe, qha ke ngoku abohlukana. Then izolo umtekstile anangubani. Umtekstile. Ya, kusela yilo mtext. Yes, guys. Ndandizonxiba nedzunga namhlanje. Andisazi ndalenda. Akafuni nepenti kiwemi. Andisazi ndalenda njani. Khawuveze. Ndiyaxoka. Hayi, veza. Hayi guys, andisezo. Hayi Lukhanyo. Yho, Sakubona sowumithi wena. Yho. Ewe. Phofu bazomthengela iintsimbi zenkciyo ze-1.6. Uthe masithengwe. No. Kodwa ke sizawubhaqa sowune-6 months wena. Oh. Nobathi umneza wakho. Seyobeleka kuthiwa uyalunywa, une-appendix, i-appendix iphuma ikhanda. Nyongo. Ha-ana ke guys, mna ngoku andisazi. Ndithe i-right le nto nje. Lukhanye, xa ndibuya kumhlophe, kuba mhlophe ekuseni ngo-5. Cela uthetha the first steps. Amabhutshwanga amwashi. Iyameneje. Ewe, amabhutshwanga am onwashi ubana wanihoya amabhutshwanga amwashi. Mna nxa amabhutshwanga amdaka ekuseni, shiye amabhutshwanga am. Awamdaka ngaphakathi amazinyo. A-a sis wesizulu gqoma nam sindibingase ubethe ngawapha entloko. Nazi ii-flops, unomsindo wantoni? Hayi sis. Because oko amabhuzwa ngayo enxitywa ndim, wena umsindo wawantoni? Khathi uzivazisa amabhamfoqo wakho unxiba ndivinjwa izihlangu. Uyawazi on baphi. Akawazi noba uyaduka. Oh baby, ngimthande kaningi ningi. Guys, ha-ana ke mna ndihamba, mntakabawo. Kekela. Yaphosa ungahamba nangeenyawo. Ngcono kuthiwa naba ndinxiba ipenti yodwa. Guys, udliswe ngendoda, amdlisile. Guys, it's been a long time ndingabi live because ndinqena snogo. Otherwise guys, man. Vula amabotho. Bendizonibalisela iindaba zam today, oh, this year. Guys, ibhonethi yam iphi? Hayi ke songoku. Hi guys, this is Orabi. And this is my sister. Hayi dongi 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 dongi. Yes! Hey mangomntu ngoku luthi hey mami. George. Guys, yo, cela ngiphele imali kwenza into kaJohn. Being a frontal girl. Eish. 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 Cela ngiphele imali yokwenza ikhanda. Ngidinga imali yokwenza ikhanda. Looks, I think ndizayithatha i-ID yakho because mna ndizukwazi ube ndivule i-suitcase ngoku. Amabhuzwanga am sisi. Athi Ayashiywa. anga. Ewe. Hayi ke le kodwa wathona umbulo. Guys, ndakabushiya amabhuzwanga am. Bye guys, ngizonibona ixesheni, ndizophinde ngibuye phaa ingathi. Hayi ke. Uyabuka. Kuyakuthatha ezi zikaLukhanya. Yenzani mix, yenzani mix. Yima yima yima, ndikhangele izihlangu. It's okay, it's okay, Thando. Ukhona la night. Nike kaba. Makanxibelane. Air Force. Hayi nxa kunamaqhuma amangaphantsi lona kungena umbethe ekuseni. Yeah. Guys, ke. Izovuka unxibe ezi ke. Eziphi? Ezi. Oh, Nike. Kanini? Kodwa bezinxibe eMonti uyazibetha kuko. Abesonge ngazo emanzi eMonti. Emanzi toto. Emanzi nte idrip. Nditsho. Ingxaki siyahlaba esi sihlangu ingxaki. Phi? Kaloku nje ndizawubuya guys nje. Ndiyalele indlela. Like rhalela uhlangana notata ngenye imini. Same. Uthi usathi.